golongan bus medium. Lain medium. Saya. Saya medium, guys. Terima lah yang tadi belum. Yang tadi bukan medium, yang dua itu. Aduh, mana ya guys? JB5. Mundur ke itu. Warga. Kemana kan? Itu kali itu. Siapa? Mana? Kabusnya. Itu ada tukang, itu ada tukang. Tukang man. Tadi mau tahu kan? Ini tinggal yang mana?
goreng, tempe tahu goreng. Tempe tahu goreng. Mantap. Wey. Pres. Alah. Wey, sepok. Wey. Wey, cupit darat ya. Yo. Tet, tet. Oh itu dance part. Tuh. Guys, kita susulit ya guys. Mana? Hidung. Hidung. Oh, expander. Mengkajal kan? Udah mangges ngoyot ya. Ayo. Ya beli mak.
Ba nang ngoy? Pape mo. Gacorkeun. Babeh mo, Cok.
jelek ya. Maju, maju, maju. Bebemol ya guys, yang nyupirnya sekarang guys. Belakang guys ada ini guys. Gak tahu apa guys, gak kelihatan. Ada dua, ada dua. Di situ ada belakangnya.
banyak gitu guys yang ngoyot Tunggal Jaya 1 nih. Wah, rame banget nih guys. Yuk kita langsung lihat satu yang tadi ya. Ini rame banget guys. Wih, banyak banget guys. Itu kan stick. Masih masalahnya dan saya memutuskan untuk pulang saja guys ya, soalnya ini udah mau malam, jadi kita pulang saja. Kasih kalian yang udah nonton, jangan lupa di like, komen, dan subscribe channel saya supaya saya semangat buat kontennya guys.